jousen ve jouse, nabonchauvin lem nahiuvin, tunin jong igamsung, inamsung uva thilsoh ho abanbanin hilchetna hinbol kit u hitin, tuni jong 2 July 2026 ahitan, nisim ni ahitan, July jong ni ni lang hung che kit ahitan, tuni khon jong NSCN le ZUF-K ho kithokhoma Leikot vangkho ahin hal kit uve ti jong hi mu ahin, hiche hi Noney District lang ahin. Ahile ipi bola tua hi NSCN-IM ho le ZUF ho hin hiche lang side ahin bol kit u ham ti ho jong hi ihet themna diuvin hin sei u hitin, tu le tua hi itobanga eiho hin chamna sem u hitin, aning aninga hi kiphatsah u hitin, ahilouva ahile Pathen hou chate ihiuvin tia hi aphatna langlanga thu seigo jong leu hen, gal nei chate ihiuvin, gal inei petna hi Bible in jong asei hin, namelma natha chu tolthat nahipoi ti tobanga chu, tunia jong hi eihon jong imelma itha louva ahile chun imelman ei eitha ding ahin, hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho, amun amuna chamna sem angaipoi. Chamna isem dinguva, chamna idei uva ahile ihat u ngai ahi. Ihat louva ahile tunia hi Kuki chate a dinga chamna umlou ding ahi. Kineosah tai tiu tin, tunia hi Meitei masanga bohkhup u hitin, Tangkhul ho masanga bohkhup jong leu hen, amaho hin nomtah a, amaho hin ngaidam akithum tauve tia, nomtah a, jalen tah a eilensah dih lou diu ahi. Hijeh chun jalen tah a ilen theina diu pa chu ihat u ngai ahi. Tunia Kuki chate, eiho inamsung uva khat le khat kikhen u hitin, khat le khat kivetda lheh jong leu hen, imelma hovin khatna eimu ahin, tunia hi nang le kei achanga ding thei koima iumpouve. Ipankhom uva, itha ijet khom teng ule bou chun, mi ja ahilouva ahile mi vetton khat kihi ding, galjona ichan diu ahin. Tunia hi koima achanga ding thei koima kiumlou ahi ti hi ihet uva, Pathen songa ucha khat, thisan khat ihina pau hi ipohdoh u ngai ahitai. Tunia thisan khat, nam khat, jat khat ihiuve tia khat le khat kidem phat ahitapon, khat le khat kithokhoma, panlah khoma, tunia aham kiheto lou, Milong ho le Tangkhul ho bon apankhom thei ahile, ipi bola Kuki chate tunia aham kibang, aham kiheto sohkei, hiche ho chondan kibang sohkei ho, tunia kikhen dinga tohgon inei jing u ham? Hiche ho hi ahithei ahile dalha taute ti chu, amasapena kaga seinom in, Kuki chate hin genthei ithoh uva, Kuki chate igenthei chan uva chu lolhinna hi hung nailam ahi ti pa hi ihet u ngai hi. Eiho hi neokhat ihung genthei uva ahile ilung u aneo pai jing jin, hijeh chun tunia hiche thucheng hi kahin koi ahin, igenthei ihahsat teng le hin kamaban hi nopna ahitai, jalenna ahitai ti pa hi igeldoh ji diu ahi. Eiho chu genthei hahsatna neocha ihin thoh uva ahile, kithoh jou lou, kinungchon pai a, isopi isanggam sanga chu melma ho bel ding ho joh hi ilunggel uva um pai jing ji ahi jeh chun, tunia hi hiche tobang lunggel chu nei tapou te. Kuki chate khatna ding khom u hitin, igenthei ihahsatnau, tuni khoa ipanlahna ho hi khonung le ijalenna diu ahi ti pa hi ihet uva pan ilah diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in, tu le tua hi eihon narrative mangcha a amin jah chom chom kipha jongle, ichenkhompiu Milong ho ahiuvin, Tangkhul ho ahiuvin, phatetah a pangkhom uva Kuki chate douna a panla ahitauve ti pa hi ihet u ngai ahi. Aning aninga hi, tua hi ZUF ahin, ahilouva ahile NSCN-IM ahiuvin, akho akho a hi nasatah a training abol uva, hitia chu volunteer kisem uva, Kuki chate gamsunga lutna, Kuki chate attack bol a in ahal tam pen kitet tho uva, hiche ahal tam pen ahilouleh Kuki chate kho le veng sumang tam pen chu award pe ding chan geiya jong hi thuphon kimu ahi ti ho jong hi ihet them na diuva iga phon kit u ahin, news ho ga ve leu hen The Hindu in aseina a chu ahile, tu le tu a hi Noney gamkai, Noney district sunga jong tuni chun Kuki chate kho khat Naga hon attack ana bol kit uvin, hiche attack kibolna chu Kamjong district langa attack ana kibolna phulahna a abol u ahi ti jong hi, hichea jong hi kiso ahi. July tarik 1 jan hi a chu eiho kho mi umlouna hita jongle ikho ana hal jeh uvin, volunteer hon pan ana lauvin, Eastern Zone hon amaho panlahna jal chun kho ni, Tangkhul ho kho ni ana hal hahpeh u ahi. Ahinla tuni a hi Noney district lang ihal hahpeh uva ahile, Noney district langa apanla ding i um pouvin, hiche hi phamo akisa in, tu le tu a jong hi thingnoi umna tile hen Kamjong ahin, Ukhrul ahin, hichea eiho thingnoi koima umlou ahi. Ahivanga chu volunteer ho panlahna jal a amahon tuni a i thingnoi e, ka nampi e, ti ho sanga nasatah a i nampi pohnatna nei uva pan alahna pau hi vetton tah khat ahin, tuni a Noney district lang hiche kho kihalna, Leikot kho kihalna langa jong hi masanga patna thingnoi kahi e, nampi sepai kahi e tia tax ana dong jing ho tampi um ahiuve. Ahinla tuni a action ilah theilou pau hi igel a hile lainat um ahi. Masanga patna gal hung kipatna patna ana kisei tan, ahithei ahile i nampi sepai, i nampi vengbit dinga hi nam sepai kahi ti ho sanga hi volunteer phatetah a kisem leu hen imachal diu ahi tia jong hi vel ijat ham khat a ana kilhangsap ahin, ahinla mipi hon asamsau ho kichatna jeh ham ahilouva ahile amaho kidou joulou jeh ham khat a hi ina boldoh thei tapouvin, hiche hi phamo akisa in tuni a jong hi Eastern VV ho panlah banga hi milham akho ami ti umlouva, numei pasal umlouva, phatetah a panlau hitin, igam inam huh ding mong mong a kipedoh u hitin, igam inam ngailu mong mong a tuni a hi nam sepai semdoh leu hen, hiche tobang thilsoh ho hi umlou ding ahi. Khat eihalpeh uva ahile, eiho ni kihalpeh, nang ni eihalpeh ule li kihalpeh jou hen lang hile, tuni a ichenkhompi hon in jong hiche tobanga hi einoise lou diu ahin, ahinla tuni a thal hoi tahtah choi a, nam sepai kahi, gam le nam a dinga keiho kipedoh kahiuve ti ho loi in, tuni a pan ilah theilou jeh uva, ikho iveng aban ban a hung kihal a, inam hi mi noise chang ahi ti chu iga het theina diuva isei u ahin, nini sunga kho kihal hi ga ve leu hen, Kuki chate kho ahin, Naga ho kho ahin, kho li kihal kit ahitai. Nini sung sehseh a hi kho li kihal ahi. Eihon ni ihal u, amahon ni ahal u ahi. Ahile hiche nini sunga kho li kihalna a hi in ijat kihal lha am tile, in 20 val kihal lha ahitai. Na, Kamjong district lang ahin, ahiloule tuni a hiche Noney district lang ahin akihal hi in 20 val akihal hi ti hi ahin, Meitei ho kho a chu kho khat na hi mi tampipi cheng u ahin, hiche tobanga chu Tangkhul ho ahin, Milong ho ahiuvin, amaho chenna ho jong hi kho tam kit ahiuvin, akho ihal a hijongle thengsel a kihal theilou ahi. Ahinla eiho Kuki chate kho chen dan ho ivet na hile mi noise na kah a in lhom chacha icheng uvin, min khatvei ihalpeh uva ahile in khatcha jong sohcha louva, akho akho a kichai jeng dan a hi um ji ahin, hiche jong hi i kisem phat diu ahi. Tu chunga iboina uva kona hi ikhahdoh diu ahi. Masanga 92, 93 ina kiboi lai uva, Naga ho toh, NSCN ho toh ina kiboi lai uva chu, amahon jong hiche ho chance lahna a chu pan alah u ahin, ahinla Kuki chate chu in nga in gup kicheng jongle igam alet dan chu alhang alhanga, lhang ni lhang thum kitou pha a, in li in ngan, hita chu kho kisat ji ahin. Hiche gam ho chu avet nauva ahile, amahon avet lel u ahin. Tua hi, Tangkhul ho ahiuvin, Milong ho ahiuvin, kho 300, kho 400, kati dan chu in 300 400 cheng u jongle, kho khat na in 300 400 cheng jongle, agam u hu, achenna kalval u hu, um behseh lou e. Aneo khat anei len te hon lhang khat ham khat aga nei uva. Hiche kalval chu anei jou lou ahi. Ahinla Kuki chate chu in li in nga kicheng jongle, igam alet dan chu alhang alhanga, lhang ni lhang thum chu kitou pha. Hita chu hiche keiho gam ahi tia, kitou pha jing ahin, hiche ho hi avet nauva ahile, amaho jong hin ichan ham khat a ei engsetpi u ahin. Tuni a jong hi in 20 lang kihalna a jong hi gave leu hen. Amaho kho chu, ni kihal nante hijongle, akihal tam hi eiho kho kihal, eiho in hi kihal tam jo mai thei ahi. Ajeh chu amahon in ahal u le, alom alom a hung kon uva, khatvei hal a khu, 10 10 lang ahal hah jing jiu ahin. Hijeh chun amaho hal hi tam kit ahi. Ni ni sunga kho li kihal. Hiche chu kho ni Naga ho a, kho ni Kuki ho a, ahivanga a in kihal hi isim a ahile chun, amahon eiho a eihalpeh u hi tamjo ahi. Tuni a Leikot kihalna ho bang chu ivet na ahile, houin tilou chu adang se chu kichai jing dan a, ahal chai kei jing u ahin. Hijeh chun ka nam mite ho ahithei ahile, tuni a hi ka gam ka nam hoitah in huh ing katin, Kuki chate atuma kivaipohna nei tange iti uva ahile, atuma kivaihopna khat inei u ngai ahi. Tu le tu a hi Milong ho kigot dan jong hi veleu chun, government imacha adonse lou ahi. Amaho le amaho hitia hi kivaipoh uva, akho akho a hi volunteer 20 30 kikoi uva, hitia chu pan ala uva, athingnoi ho toh kithoa, athingnoi hon lamkai uva, aban le VV ho hin, hitia chu a volunteer ho hi anung ajui uva, hitia chu pan ala uva, anumei apasal ti um talouva, thalkap dan ho kijil uva, hoitah a pan ala uva ahin, hiche jong hi masanga pat a ana kisei tan, 2024 lai a jong chu nasatah a kana sei ahitan, Kuki chate hin gamgi ikisem u ngai ahi. Tua hi asunglang ikisem chai u ahin, apolang isem be u ngai nalai ahi. Apolang hi hung hahsa jep ding ahi. Ipi jeh inem itile ithinglhang chanpiu ahin, amaho jong thinglhang a hoitah a che thei ahiuve. Meitei ho chu alangkhat a kidoupi ahile, thinglhang hung phah uva ahile, chatmo jing u chu. Ahivanga tua Milong ho le Tangkhul ho chu ahile chun, thinglhang mi khat ihi jeh uva chu, thinglhang a chu acha dan ahetsoh kei u ahi. Hiche lang ho hi hung hahsa ding ahi ti jong hi kana seisa ahin, ahinla ina nahsah pouvin, chamna ina semsem uvin, khat le khat kihoucham ding, khat le khat kilungset tah a chenkhom ding, Christian khat ihiuve tia, nasatah a hi, chamna ina sem u ahin. Alangkhat a iloi ipai tilouva hi ichunga engse hi koima umlou ahi, ihet thei diu khat na, example khat na pe leng. Tunia nachunga engset hin bol hi nasopi nasanggam ahilouva ahile, naloi napai nangma hin hechen hon nachunga engset abol ding ahi. Hiche tobanga chu tunia jong hi Milong ho, i Christian chanpi ho hin ichung uva hi ethah got u ahin, tua jong hi amaho mi gup sehseh thi chu, hiche mi gup ho thi ho pansa a chu amaho hin protest abol uva, igam ilei akhah tan uva, ilampi ho phatetah a akhah tan uva, ineh ichah ho akhah tan nau hi lhani lang hung lhing kigoi ta chu. Ahivanga tuni chan geiya phatetah a lungdet tah a pan jeh uva, government in jong imacha lo theilou, eihon jong kihongdoh theilou hita hi um jinga, neh le chah igam sunga hahsa deudeu jing ahin, eihon jong hiche tobang hi masanga ana bol u hite tile, eiho hi strategy sem dan ho ina them ji pouvin, mi gup thi ho mangcha tunia hi amahon nasatah a kiphinna anei u ahin, ahinla amahon Meitei hon eithapi tilouva, Milong le Tangkhul toh ihung kiboi sung uva, eiho mi athi 15 lang kilhing hita chu. Litan a thiloi, aban le Mulham langa thiloi, Khojim a thiloi, Loibol a thiloi, Leisan, Lasan a thiloi, kultuh a thi loi aban le lasan langa thi ho loi. Hiche ho tobang hi ihin sim suhsuh ahile hichea a victim ho, athi ho, athi nikho hung kijih soh kei. Hiche ho isim ahile chun, tunia amahon mi gup thi bon hiche chan geiya pan alah le, eiho mi 15 kithi ta a, tunia ipi bola hiche ho a them ichan jou lou ham? Ajeh chu ihat lou jeh u ahi. Na, ipankhom lou jeh uva chu, tunia hi hiche tobang thu ho kisei thei lou. Amaho chu hat nuvin, Kuki chate ajou uve tina ding ahipon, ahinla apangkhom hi Meitei le Naga ho pangkhom hita chu. Apankhom jeh a chu, tunia Kuki chaten ilau chu. Ahile, hiche ijona thei u chu ipi ham ti ahile, tu le tu a hi ithaneina jouse uva hi, eihon control ibol got diu ahi. Amaho bol banga hi, khat le khat eiho tunia jong hi, kilungtoh tah a pang u hitin, hileu hen, eikichat u ahi. Janhi a Tangkhul kho gahal ho jong chu, amaho news a chu ivetna hile, Kuki te mi 10,000 ahung kitol uvin, kho ni ahin bulu uve, ti hi chu. Ahivanga chu 10,000 chu eiho lah a chu kihol hen lang hile mi 10,000 jong kium lou maithei chu, pumpi a na. Ahivanga chu eikichat dan u chu, hiche tobanga chu thu asei thei u chu. Aban le hichea jong hi approve hoi tam chu. NSCN ho hin tuni chan geiya kajao pouve tia government a amahon sign abol u, ceasefire sign abol ho jong hi NSCN ajao uve kiti hi chu. Ahivanga amaho hin thusoh ahin bolnauva, clarification ahin bolnauva chu, keiho kajao kha pouve, ipi bola Kuki Inpi ahilouva ahile, Kuki CSO leader hon NSCN ngohna abol u ham? Hiche ho hi thu kikhol chen louva, approve um louva, ngohna ibol uve, ati uva ahin. Ahinla hichea tunia video hung viral ho bang chu ivetna hile, kichen tah a, a flag ho, a badge ho jong phatechan a, NSCN ho a ahi, kichen chan a um chu. Hiche ho tobang hi, tunia eiho, KNF, KNA ti ho vel in, hiche tobang hi gabol hen lang, badge hoi tah a hung doh hen lang hi, hitia hi akhohalna hova kona, a video, alim hung doh doh ngei ngei le. Tunia hi, ichenkhompiu Milong ho ahiuvin, Tangkhul ho ahiuvin, amaho hin nasatah a government henga eiheh diu. Hiche tobang lim ho hi Indian government henga apehlut diu. Lhutna thei chan alhut uva, Kuki chate dinga i-otna lentah u hung soh thei hi chu. Hijeh a hi avel avel a kisei ji chu. Social media mandan them u hite. Video kikap le lim kikap jeh a hi gal kijou ahipoi. Thipbeh a ikigotna ho hi koima musah lou ding. Thilbol ho jong hi koima musah louva, guhthima hattah a bol ding ahi ti chu ipanchatna khat u ahin. Tua jong hi, hiche NSCN ho hin langkhat langa Kamjong le Ukhrul District langa Eastern VV ho nasatah a pan ahin lah uva, ajo lou jeh uva chu, nanghon hiche lang hin suboi uvin tile tunia chu Noney District langa leikot ahin hal pai jeng u chu. Hitia hi amaho hi kithoto u chu. Langkhat langa hung boi a, langkhat langin ala teng le, langkhat langa action alah thei u chu. Hiche langa tua hi eiho hi, hiche langa hi iboi kit diu ta chu. Ahile hilang ho hi thipbeh a i um kit diu. I thipbeh kah uva hi, hiche lang ho pan ihin lah uva, ihin suhthip got teng ule hiche langa hi pan ahin lah kit diu. Hiche tobang chu gul tobang ahilou le, tangtel tobang a amaho hi, alu langa imat nai le, ato langa jam, ato langa imat got nai le, alu langa jam, ti tobang khat na hi um u hi chu, hitia hi mi kitho thei ahi. Ahinla tunia eiho Kuki chate, ipan lah dan ho hi, ivet uva hile, ilamka sung seh seh uva jong, noi lang sah langa kikhen nalai ahin. Ahinla tunia hi imelma hovin, koima khentum neilouva eibol u ahi ti pa hi ihetdoh ngai hi. Tua jong hi NSCN hon nasatah a pan alah uva, NSCN hon akho akho a hi pasal kum 15 chunglang jouse achop uva, hitia chu volunteer asem uva, training apeh uva, thal apeh uva, hitia chu training phatecha apeh uva, kho attack dinga jong hi tohgon anei jing u ahin. Tunia jong chu hiche tobanga hi amahon volunteer asem uva, koi tobang Kuki chate gamsung hal ha a, in le lou hal a, ahal tam penpen hijat jat bol ding ti ahi. thulhuhna anei uva, kitilkhouna anei uva. Hiche tobanga guard kiform ho hin, tuni a jong chu Leikot vangkho hiche hi ahin hal u ahin, ahin hal nauva alim kikapna ho jong chu ina musoh kei diu ahin, video ho jong nomtah a sodoh uva, Kuki chate einoise dan u le eisapkhum dan ho chu ivetna hile vang chu thangtom um ahi, hichea lim kila ho loi veleu chun anunga in meikah ahin, amahon hitia hi thal akidop uva, nomtah a joy asap thei u ahin. Hitia aum laise ahi, inam sung kitoh lou phetphutna i um uva, ithingnoi hon jong tuni chan geiya pan nalah lou le, government toh itobanga agreement sign un lang, talks bol jong leu chun, na mipi athi jai teng le, nangho talks chu imacha apang lou ding ahi. Tuni a jong hi, kagam kanam hiche tobanga kamelma hovin eibolpeh nung uva jong, keiho khut nakan kan uva ahile, hithei lou ding ahi, su abrogate kibol ding ahi. Amahon athum thum u ngailou, eihon ikithum diu chu. Abrogate kabol diu, keihon jong pan kalah diu ahi. Kami kasa gentheina kave jou pouve ti ding seh a, tuni a su kahiuvin kachat thei pouve tia pansatna kinei nalai ti chu, hoilai a igam ikihuh jou diu ham ti kaseidoh nom in ahi. Aban le tu le tu a hi Milong ho le Tangkhul ho kithoa a tohgon anei pau hi ipi ham ti ahile, hiche Kangpokpi District ahin, Noney District ahin, Kamjong District ahin, Tamenglong District ahin, hiche ho jouse a Kuki chate cheng jouse aboncha a deldoh ding, suhtheng ding ti hi tohgon anei uve ti hi chu. Ahile, hiche map gave leu chun, hiche Kangpokpi District ahitan, aban le hiche Ukhrul ahin, hiche Kamjong chu. Ukhrul asei lou vang uva chu Ukhrul a jong kicheng chu. Aban le Kamjong a jong hi atamjo kiti jongle, kisei khel jep inte, ajeh chu amaho hi kholhom cha hijongle, mi atam jiuvin, eiho hi ikho tam jongle, mi ilhom jiuvin. Hijeh chun, neokhat agam vang chu eiho a hi len jo maithei a Kamjong a hi na. Kamjong a hi eiho gam len jo ding ahinla, langkhat langa gave leu hen Noney tiu chu na le, Noney ahi ahile hiche Noney ahin, Tamenglong chu hiche ahin. Noney chu hiche hi a map hi chu, hiche Noney map hi a, amin khu achung langa ga kikoi thu ahi. Ahile, hiche ho se Kangpokpi jong asei u chu, Kangpokpi a jong hi, eimi cheng ho jouse nodoh ding ti hi chu. Atohgon pau chu ve leu chun amahon hiche lai ho jouse hi, Nagaland a sem ding atiu chu, Naga gam a sem ding atiu chu. Hita hi na. Hita chu sem ding agot u ahin. Ahinla eiho Kuki chate map chu phatecha a ve kit leu chun, hita hi kisem kit chu. Hita hi kisem ahile amaho gam aneo aneo chu. Hita hi um ahin. Alangkhat na chu map hoitah a ivet na hile tua Kangpokpi District le Churachandpur kijop mat louna hi sao lou cha khat um chu. Hiche kah jong hi nasatah a tu le tu a ilengmei hon pan alah uva. Hiche ahung kijop mat thei ngenge ahile chun Lamka, Churachandpur le Kangpokpi kijop matna hi ahung um ngenge ahile ijo lel diu ahi ti ahet u hi chu. Alangkhat langa tua hi Tengnoupal gamkai sunga Eastern VV ho hin pan alah uva, Kamjong ahin, Ukhrul lang ahin, hiche lang ho hi huhdoh theina dinga tohgon nei u chu. Ahile tua hi inampin itup diu, ibol diu chu ipi ham iti ahile, amasapen a ilamlhahna ho ikisemtup u ngai chu. Tu chunga Kangpokpi te, Kangpokpi gamkai sunga Kuki chate ho ahung lungneo nau chu ipi jeh ham tile, lampi ihin khahpeh uva, neh le chah ahung hahsatna ahile, ilungboi ta chu na. Akhuti ahile chun, tuni a hi Kuki chate ichenna jouseu hiche phai sung kah idalhah uva, buffer zone jouse a hi kijot matna khat ikisem u ngai chu. Eiho ilamlhahna ho hi khat le khat hita hi ikijot mat lou uva ahile chun, inam sung genthei hahsatna hi ahung um ding mong, ithoh ding mong uva hung um ta chu. Hijeh chun amasapen a Kuki chaten ibol diu chu, ilamlhahna pau hi phatecha a ikisemtup diu. Anina a chu ahile, keima operation, nangma operation ti pa hi isuhbei diu. Athumna a chu ahile, khatna idin khom diu. Na, khat lang a boi ahi jongle, khat lang ten jong pan i lah u ngai. Tuni a, Kamjong District a boi ahile, Noney District in jong pan ala chu la, hichi tobang type ma chu, Kangpokpi District a hung boi ahi jongle, Lamka lang hon hoilai i khoi thei uvam. Tengnoupal lang hon hoilai i khoi thei uvam. Na, hita chu pan i lah u ngai chu, hitia pan i lah lou uva ahile, tuni a hi i chen khompi ho hin ei nuisat diu. I map mong mong u jong hi ga ve leu chun. Eihon, government henga propose ana kibol, proposal ana kipe a, Kuki chate ka chenna jouseu, Kuki land hi ding ahi, tia ina sei pau chu. Hita hi i chenna gam u hi, hita hi um chu. Abona hi eiho Kuki chate gam hi chu. Ahile hita a umna sung jenga jong hi. Aning lang khat a i vet le tuni a hilai hom hita chu. Kamjong District lang i lhahsap jeh uva, Assam sao ho umlou jeh a chu. Hichi lang hi ana hom kha chu. Tuni a hi, hichi lai ho jouse phatechan a kha u hitin. Hoitah a ting leu hen. Meitei le Tangkhul ho jong kijop mat thei lou ding. Meitei le Milong ho jong kijop mat thei lou ding. Boi diu chu. Ahivanga tuni a hichi lai chakhat a hom jeh a hi aphat chenga, hichi Kangpokpi highway hin jot pa ding ho. Ahi, amaho hin apel uva, hita hi apel uva, Senapati langa kona apel uva, Ukhrul a kona hi phaisung lut thei chu. Itiham khat na boina um jongle phaisung a kona alhoh uva, hita hi Ukhrul langa jot jiu chu. Hita hi lampel um chu. Ahile tuni a hi, hichi lang i tin theina diu pa, Kuki chate kho 60 val lang ahal lhah u ta chu. Ahal lhah jeh uva tuni a hichi lai hom hita chu. Ahithei ahile tua hi pan i lah diu. Saikul lang hon jong ahin no ding. Hichi Tengnoupal lang hon jong ahin no ding. Kamjong a kona hichi ho jouse lampi kisem phat u ngai. Aban le Kangpokpi lang hon jong, hichi lam, Churachandpur toh kijop matna hi i kap vang u ngai chu. Hichi i kijot tona pau hi ei khahpi jing uva ahile. Tuni a i neh i chah mai mai u, highway mai mai a khah u jongle, ichan a i genthei u ham. Hichi chu ahin, hijeh chun, hichi ho jouse, i genthei i hahsatna jouse, hung kihong hen i ti uva ahile, eiho i hat u ngai, i kap vang u ngai, i lampi u kisem hoi u ngai, hichi teng le bou chun, Kuki chaten gamtum i mu diu ahi, akhuti louva ahile. Chamna jong um pon tin, chamna ka sem nom e, tin ngaidam thum jong leu hen. Kuki chate a dinga, Meitei lah ahi hen, Milong lah hen, Tangkhul lah ahi jongle, zalenna ding umlou ding ahi ti pa hi, i lungthim uva, i kikoi uva, i kha i pe uva, i pan diu ahi. Tuni thilsohna chunga jong chu, Kuki Inpi, Jiribam, Tamenglong, Noney District hon, kithokhom a, amahon jong press release ahin bolna uva chu, nasatah a demna kabol uve. Noney gamkai sunga, Leikot Kuki kho, hichi tobanga, attack hung kibol a, imacha suse lou, imacha a ki involve lou, hita milham ho kho, aphat chenga Tangkhul thingnoi hon, attack ahin bol uva, NSCN-IM le, ZUF-K ho, Kamson group ho, kithokhom a, Kuki chate kho, imacha suhset jong neilou, seiset jong neilou, bolkhel jong neilou ho, aphat chenga attack abolna chung uva, government in jong action la hen. Akhuti louva ahile, keiho nei protect jou louva ahile, free neipeuvin, keihon kiven uvinge, ti ho chan geiya jong hi thuphon ahin bol uve, ti chu mu ahi kit in ahi. Aban le, news khenkhat a chu gave kit leu chun The Times of India a ana seina uva chu, Kuki chaten tuni a, Naga hon Kuki chate neh le chah blockade abol jing pau jong hi suhvanna dinga Indian government henga ana thumin, Indian government in assurance apen, ahinla tuni chan geiya ahondoh jou lou jeh in Kuki chaten suhvan ding akigo in, ahinla hiche ho jong chu, army hon ana kham kit tauve, protester ho chu block ana bol uvin, keihon hin bol uvinge, nangho lut leu chun boi ding ahi ti ahi, ana kham tan uve ti ho jong hi mu ahin, tuni chan geiya jong hi Kangpokpi gamkai gamgi phai langa jong hi duty po a aphat chenga atam ho kilheh uva hitia chu panla ahiuvin, hiche hi date 8 chan gei chelha ding. Date 8 jou tengle, itiham khat a government in date 8 masanga hi pan ahin lah louva ahile chun, hiche jou tengle, hiche sanga nasa jo a kiphinna kibol ding ahi ti jong chu CoTU a kona mu ahi ti chu iga phon u ahin, The Hindu Times a news khat, article khat hung kiso kitna chu ahile, tuletu a hi Imphal East langa jong hi nasatah a kiphinna anei uvin, Imphal gamkai sunga gari khat jong hi ana hal lha uve ti jong hi mu ahin, ahinla koi pen in ahal ham, ahiloule koi ho chun ipi jeh a ahal ham ti ho jong hi phatechan a vang chu akisei pon. Hijongle, vaihop dan ho deilou jeh in phai sunga jong hi mi tampin kijotna ana nei uvin, gari ho jong ana hal lha uve ti ho chu mu ahi. Alangkhat langa news khat na iga ve leu hen, politics kiti hi, kanam mite hon ihet diu chu, ibol toh a, ihet them ahile, ei dinga aphat a phachom, ihet them louva ahile chun, mi joulhep ma kium, inei igou jouse bohlhahna hung pang kha ji ahi ti hi ihet theina diuvin neocha kasei nom in, hijeh chun tua hi ga ve leu chun, Rahul Gandhi, Congress leader khat ahin, ama jong hi tuni chan geiya hi a support umlou hilou chu. A support tama tam chu Congress adei hi mi atama tam chu. Ahivanga i atile Rahul Gandhi hi tuni chan geiya, BJP khenlha theilouva, ama hi PM kaidoh theilou ham tile, alhahsapna khat um chu. Na, alhahsapna khat um chu, mipi adei banga abol lou chu. Aman jong tunia politics ngena vai ahop jeh a, thu hi adih a, na atoh lou jeh a, agamsunga Congress in kum ijat ham khat vai ana hop laiya, ana chepi banga chu, aman jong tuni chan geiya hiche system pa chu khel louva, achepi got jeh a, koiman tuni chan geiya ama hi support abol tahtah lou chu. BJP ahung kai a hi, hinge mi khenkhat a dinga chu genthei hahsatna hinante. Hijongle Hindu ho alhangpi a majority ho dinga chu ichan ham khat a thil phachom abol doh chu. Hijeh a chu tuni chan geiya hi Rahul Gandhi kaidoh theilou chu. Ahile, eiho Manipur gamkai a gasei leu hen. Manipur gamkai a jong hi iboi tilouva chu hung chula, Kuki le Meitei kiboi laiya jong chu, Meitei langa jong che a, Kuki langa jong hung a, hitia chu chamna sem ding dan a hung chula. Na, ahung a ahivanga, hiche ahung a chu, Manipur gamsunga hi nasatah a aman campaign ahin bol chu. Campaign ahin bol chu ipi jeh ham tile Manipur gamkai sunga hi MP kilhenna khat um ding hi chu. MP election um ding chu. Nale, MP election a um ding jeh a chu hung hi chu. Hichea ahin sei ho chu Kuki chate a dinga jong aphat apha, Meitei ho dinga jong aphat apha, ahin seidoh chu. Ahin seidoh jouva chu MP ho chu gave leu chun inner ahin, outer ahin na. Hichea MP kaidoh teni chu koi group ham? Congress hi chu la. Nale, Congress hi chu. Ahile tu chunga hi ama hin Manipur boina a hi comment ahin bol kit chu. Comment ahin bolna a, athusei hi ipi ham tile, Modi in tua hi divide and rule policy agong e. Manipur hi suhkehna dingin tohgon anei ti hi chu. Ama hi chu, oi, kiboi tilouva ana sei chu. Manipur hi state ni kiso ahitai. Khat hi thinglhang ahin, khat hi phaicham ahi tia jong hi ama hin ana lhangsap sa hita chu. Ahivanga tua hi MLA election ahung lhung ding 2027 a MLA election hung um kit ding chu. MLA election a hi avetna hile chun phaicham sunga hi MLA 40 aumin, thinglhanga hi MLA 20 bou aume ti hi ahet chu. Hiche ho deina a hi tuni a hi BJP a oimo kitna, Manipur gamkai sunga hi divide and rule abol go e, Manipur suhkehna dingin tohgon BJP in anei jing e tia hi lepan kit hi chu. Hiche a hi politics hi eihon ihethem pouve. Politics ho a hi eiho ina kingap kha jiuve ti hi ihetthem na diuva kaga sei ahin, example a ihet be na ding uvin neocha ga sei be kit leng, tuni a central government in Kuki chate nam sunga nam sepai ho toh Soo Agreement sign abol u hi, ipi jeh a sign abol u ham, Kuki chate a dinga thil phachom dinga sign abol u ham, ahilouleh Kuki chaten itup idoi u, Zalen gam iti pau chu nape mong mong vinge, kum hijat hi ceasefire bol u hitin, Soo Agreement a tou u hitin, hiche tengle chun nape uvinge ti hi asei kha tam, ahilouleh written a abol kha tam, umlou ahi kanam mite ho. Hiche politics ahi, agam anam aboi louna ding le ami asa army ho koiman atha louna ding, asuhboi louna dinga bou chu hiche agreement hi kisign ahin, hiche agreement sign na a jong hi koima atha jong kila theilou, koima hita chu recruitment jong kibol tha theilou ahin. Abolsa ho, amin pelutsa ho bou chun hita chu hichea hi kisim tha ahin, atha ho mong mong kisim tha theilou ahin. Hiche chun akoh chu ipi ham tile, amaho tua hiche agreement sign ho hi sum ijat hita jongle, mi ijat hita jongle, a crore tel a kipe jongle, kum ijat ivah u diu ham. Kum 20, kum 30 kivah le, hiche ho jouse thin tin, aban le atha ahung umlou va ahile, hiche ho chu kichai ding ahitai, boina ho chu kichai ding ahi. Hiche toh gona bou chu SoO kisign ahi, tunia kanam mite ho ihet diu chu. SoO kisign jeh a, Kuki chaten gamtum kimu ding, hiche kimu ding ti hi umlou ahi. Hiche ho chu government dictionary a jong kijih lut lou ahi ti hi ihet them na diuva tunia kasei ahi. Hiche chu politics ahi. Na, politics hi kithem hen lang hile, tunia hi Kuki chate politics kithem hen lang hile, politics phatecha a ibol diu chu ahile, Kuki chate MLA ho jouse hi party khat na adin ngai chu. Adin tengle hiche party ho chu aboncha a ama ama gamkai a ahung kaidoh ahile chun, Congress in vaihom hen, ahilouleh BJP in vaihom hen, avaihom ho chu ijop u ngai chu, avaihom ho ijopna diuva chu amahon eikichoh u ngai, eiho thu thu anun u ngai chu, hiche chu politics kiti chu. Khuti louva, eiho party chom chom ihiuva, ihung kikhentel kit uva ahile chun, eiho thaneina umlou ding ahi. Hiche chu politics ahi. Tua jong hi nasatah a eiho highway ho isuhboi uva, government, Manipur government lhahsapna ding iboldoh jou uva ahile chun, eiho politics chu ahat jo ahi. Ahinla, Manipur government suboi lou hela tunia, amahon ajou jou anal nal sei uva, Kuki chate genthei tah a ium uva ahile, hiche chu eiho politic fail na khat ahi ti jong chu ihet theina diuva iga sei u ahin, tuni hi 2nd July 2026 ahitan, David Thiek ana thanau jong chu 2nd July 2023 ahin, tuni hi akum thum channa ahin, mipi hon jong, akho mipi hon jong, David Thiek kithana chungchanga ama geldoh jingna koma jong hi, hita chu athina champha kum thum lhinna ho jong ana mang uve ti ho jong hi mu ahin. Eiho hi ahing laise, tunia hi itobanga kisei seu hitin, kimuda u hitin, kivetda lheh jongleu hen, ithi ni teng ule Kuki mina ithi thotho, Kuki mina pan kilangen ahin, hijeh chun kanam mite ho akikhen thei koima umpouve. Hichea athatpa jong hi alim hoitah a kitahdoh a, aji acha nasan geiya kisei a, a address nasan geiya jong kipe ahin, ahinla tuni chan geiya hi government in ama chungchang akholna jong aumpon, ama kimatdohna jong umlou ahi, alim ho jong phatecha a kipe ahin, ahivanga tuni chan geiya hi imacha kiseidoh lou ahin, ahinla eiho khat hiche tobanga hi um hen lang hile matah a kimandoh ding ahitai. Hiche hi ivetna hile eiho politics a fail na khat jong ahi ti chu hetthemna diuva iga sei u ahin, chule jing nikho hi 3rd July hung hi ding ahitan, 3rd July lhasih le date 3 ni hi CoTU hon Remembrance Day tia ana molliemsa ho, igam inam a dinga ahinkho ana pe ho geldoh jingna dinga nikho ana man jiu ahin, ahinla tuletua hi igamsung inamsung boi dan hi ivetna hile, thinglhang lang ahin, phaicham lang ahin, aning aninga aboi phatna chu, CoTU in hiche Remembrance Day man dan hi neokhat khel lamdang ding ahilouleh iman dan ho hi neocha lheh ding tia hi thuphon ahin bol uvin. Amahon asei u chu ahileh, hiche Remembrance Day kimang jing banga kimang ding ahinla, akiman dan pa hi neocha suh lamdang ding ti chu neokhat hei chom jep a man dinga phasah ahi ti hi ahin sei uvin. Akhatna a ihet thei diuva chu tuchung hi education sector ti chu school ho kikhah lou ding, school jong akai banga kai ding, kisuboi lou ding, aban le jalhang, kailhang kiti ho, bazar ho jong, dukan ho jong phatecha a kihon banga hoitah a kihong ding. Ahinla, gamgi phai a protest a tou hon jong duty teng uleh candle khat cheh kichoi uva, nilhah lang teng, jan teng le candle lighting ho bol ding ahi ti hi hetsahna ahin bol uvin. Chule lamkai lhang ho, CSO leader ho, CoTU office a hi kisuhkhom a amahon jong, hitia chu lamkai ho sese in jong CoTU office mun a hi candle lighting ho bol ding ahi ti hi hetsahna ahin bol uvin. Hiche chu tu lha a Remembrance Day man ding dan ho ahin phon dan u ahin, CoTU noiya um sese ahilouleh Kangpokpi District, Sadar Hills gamkai sunga um hon iga het thei diuva neocha khat ihin phon be kit u ahin. Tunia jong chu security force hon operation ana bol kit uvin ahileh Kumbi kiti hiche hi Bishnupur District lang ahin. Hiche langa jong hi thal phabep pi ana mandoh uvin, pumpi ho ahin, ahilouleh bomchang ho ahin. Hitia chu M code ho jong tampi ana mandoh kit uve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Kuki Women Organization for Human Rights hon jong hetsahna khat ahin bol uvin, amaho hin ana seinau chu ahi, ana sei u chu ahileh, achesa nisim 28 June 2026 nikho a muntina um Kuki numei kiloikhom ho toh jangna dopna chungchang thu le mabana toh ding dan tohgon ho kihoukhomna ana kinei jin, hiche kihouna thulhuh bang chun achesa nisim 1 July 2026 nikho ni hin M Songgel Community Hall muna Lamka hop sunga khotina nute lamkai ho chule haosa nupi ho panna in kihoukhomna akinei jin, anoija bang hin thulhuhna akilan ahi ti hi ahin phong uvin. Akhatna chu ahileh Meitei le Kuki gal a ana kisukha damdoh jou lou, kijen jou talou ho panpi ding thu akiseikhom in, panpi dingin phatsah ahi. Amaho dingin donation hi akho akho in bol thei dan cheh a ahin bol ding, 15 July masang ngeiya KWOHR office muna submit bol soh kei ding ahi ti hi ahin phong uvin. Anina a chu ahileh Pa Lianminsang fake encounter a thina ana tohna chunga justice amuna dinga protest bol ding thu akiseikhom in, ahung lhung ding nisim 3 July 2026 jing nikho ahitan, hiche teng le hin Remembrance, War of Remembrance Tuibong a hi sit-in protest bol dinga phatsah ahi, kiphatsahna akinei tai ti hi ahin, chule hiche nikho teng le hin Loibol Vangkho a thina ana toh a um talou Pa Jamminlal jinu, Nu Thethim naonei ding le a um talou Pa Lianminsang loinu boinu a dinga donation nei dingin phatsah ahi. Khotina nute lamkai hon mo ahin poh diu, sit-in protest a panglou a um le fine alah ding uvin phatsah ahi ti hi anina ahin, athumna a chu ahile, jangna dopna hi ahung lhung ding August 2026 a kipatdoh pat kit ding, kitha bol kit ding tina ahi no. 15 masang ngei a sum suhtoh kit ding, lhasih le date 15 masang ngei a sum suhtoh a, amun a hin submit ji ding, hiche chu athumna a kiphatsahna ahi ti hi ahin phongdoh uvin, hiche chu Kuki Women Organization for Human Rights ho a kona hetsahna ahin bol u ahin, tuni ihoulimnau chu neocha ahung sot tan, hijongle mipin ihetthem diu le mipin ipanlah ding dan ho deisahna jal a ihin seisao jep u ahin, ana kihethem u hitin, ihetthem soh kei diu katahsan in, kanam mite ho, igenthei laisea chu kamasanga hi nopsahna um ding ahitai ti pa hi igeldoh jing uva, lunglha louva, igenthei lai le give up mo bol louva, ahiloule dalha pei louvin itup idoi pa hi amachal e ti hi igeldoh jing uva, pan ilah be cheh diu ahi ti chu achaina pen a kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.